Diyos, maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa satong nobina to Our Lady of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the China's people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na otob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagasakit huli kan samong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin ipapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumukton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. San Judas Tadeo. Pamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan Sabado sa ika-21 simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon.
Misa pasasalamat in honor of Nuestra Señora de los Desamparados. Dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Pasasalamat man dulot kan Encisa family. Thanksgiving prayer for Karen Rose Dilao, dulot ni S.C. Dilao. Thanksgiving prayer for projects, dulot ni Myrene Bilien. Asin pasasalamat man dulot kan Salvadora family. Para sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa espesyal na kaagadan dulot kan FSCO Builders and Supply for healing and good health of Ana Marie Kim, dulot kan Buena Obra family for early recovery of my baby, dulot ni Myrene Bilien. Sa kapahingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family para sa kalag ni Helen, dulot ni Ramon M. Esquilia and family sa kalag ni Jeremias and Estelita, dulot kan Austria family para sa kalag ni Ramon, dulot kan Encisa family para sa kalag ni Ramon, dulot kan St. Jude Parish para sa kalag ni Asuncion, dulot ni Rica Dumalaon para sa kalag ni Rosa, dulot kan Asopardo and Cantara family sa kalag ni Lotgarda and Malaquias, dulot ni Gerard and Leah Riganit and family. Banwaning Diyos, matindog na puan gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagurangnan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. We give honor to Our Lady on Saturday. Si Maria na nagtutukdo sa tuya na ansaradit na bagay, tinatauan atensyon kan mahal na Dios, pinapabunga kan mahal na Dios. Puunantan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Dios, naginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na magin saro sa buot, tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, an sa mong mga puso, mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Isip-isipa mga tugang, kung si isay kamo na mga inapod, pira sa indo an madunong susog sa laman, pira sa indo an mapangyari, pira an gikan sa pamilyang noble, pinili nin Diyos an mangmang sa kinaban, tanganing supugon an madunong. Pinili nin Diyos an maluya, tanganing supugon an mga makusog. Pinili nin Diyos an mga daing dangog, asin daing halaga, an mga dai, tanganing an mga igwa, isubol sa kadaihan. Ang tao dainin ikakapabaw-abaw sa atubang nin Diyos. Kamo, ginibong mga kabtang ni Kristo Jesus, na iyo ang naging satong kadunungan, satong katanusan, satong kabanalan, satong kaligtasan, nagikan sa Diyos. Siring sa nasasabi sa kasuratan, ang buot na magpaabaw-abaw sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na ang Diyos iyo ang kagurangnan, banwaan na pinili niya bilang pamana. Hali sa kalangitan ang kagurangnan minadungaw, asin hiniling niya ang katawuhan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkahirap. Ililigtas niya ang kagadanan, asin aatamanon sinda sa panahon nin gutom. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. An sa tuyang kalag naglalaom sa kagurangnan, siya an satong kalasag asin tabang, an satong puso nag-uugma huli sa iya. Nagsasarid kita sa iyang mahal na ngaran. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip ni Jesus an parabolang ini. An kahadean nin Diyos nakakabaing man sa sarong tawo na mabaklay. Inapod an sa iyang mga surugoon, asin winalat sa inda an sa iyang mga rugaring. Sa saro, iwinalat 5,000 plata. Sa saro, 2,000. Sa saro man, 1,000. Susog sa saindang kakayahan. Dangan, naghali. An winalatan nin 5,000, tulos ipinagnegosyo asin nakaganansya nin 5,000 pa. An winalatan nin 2,000, siring man ang ginibo asin nakaganansya nin 2,000.
Alagadan winalatan nin sangribo, nagkalot sa daga, asin duman tinaguan kwarta na kan sa iyang kagurangnan. Pakalihis nin halawig na panahon, nagpuli ang kagurangnan kaidtong mga surugoon, asin hinanapan sinda kung ano ang ginibo kan kwarta. Nagrani ang winalatan nin 5,000 asin pinahiling 5,000. Dangan nagsabi, kagurangnan, 5,000 iwinalat mo sako. Uya, nakaganan siya ako nin 5,000. An sa iyang kagurangnan nagsimbag, tama, surugoon na marhay asin maimbod. Maimbod ka sa dikit, dakula ang ipapaniwala ko sa imo. Lumaog ka sa kaugmahan nin sa imong kagurangnan. Nagrani ang winalatan nin 2,000 asin nagsabi, kagurangnan, 2,000 iwinalat mo sako. Uya, nakaganan siya nin 2,000. Ang kagurangnan nagsimbag, tama, surugoon na marhay asin maimbod. Maimbod ka sa dikit, dakul ang ipapaniwala ko sa imo. Sa huri, ang winalatan nin 1,000, nagrani asin nagsabi, kagurangnan, aram ko na ika makuring tawo. Ika nag-aani kan bako mo man na isinabwag. Asin naguguno ka kan bako mo man tinanom. Natakot ako, kaya tinago ko ang kwarta sa daga. Uya ang iwinalat mong kwarta. Ang kagurangnan nagsimbag, surugoon na hugakon asin buntol. Aram mo na ako nagaani kan bako kuman na isinabwag, asin naguguno kan bako kuman itinanom. Kuta na ipinagdeposito mo an sakong kwarta sa bangko, tanganing sa sakong pagbalik, igwa akong kukubrahon kaiba ang interes. Hali sa iya an 1,000, asin itao an igwang sa 10,000. Huli taan igwa, tatauan sagkod na sumobra, alagadan dai, hahalian sagkod kan sa diri niya. Asinan surugoon na hugakon, itapok sa luwas, duman sa kadikluman, duman ang tinangis asin rinagot kan mga ngipon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Tano daw po ta iniisip pirmi kan tawo, na yaon sa darakulang bagay an mas marhay. The bigger, the better. Big gifts, big moments, big achievements. Habutan ning sadit. Pag niregaluhan ning sadit, masabi, ay, ini lang. O kaya pinasalubungan, keychain lang. Sarong sachet lang ning kape. Igwang sarong pelikula, naguulay ang duwang tawo, sabi kan saro, I want to do great things. Magayon ang simbag kan saro, sabi niya, why great things? Why is being good not enough? Bago natin hangarin na maging dakila at mahusay, sikapin munang maging mabuti. Baka sa pagmaot po na maging matibay, urog ki sa gabos. Nalilingawan na maging marhay, maging mabuot. In the gospel today, medyo makakigkig ang ebanghelyo. The Lord teaches us that if we are faithful in small things, He will entrust bigger responsibilities to us. Sabi niya, huli taan nagin maimbod sa sadit na bagay, titiwalaan nin darakulang bagay. Bakong totoo man po yan, the reward of good work is more work. Kaya kung habong magtrabaho, maghinugak. Habo mong sugoon, di ka magpahiling.
Dahil ang nahilingan na marhay, titiwalaan man. Ang sarong boss, nauugma na magtiwala duman sa tawong aram niyang papabungahon, gigibuhon an marhay, kan ipinapaniwala niya. Mahalaga po ang saradit. Halimbawa, ang sarong aking nakakanood pa sana na maglakaw, aram yan kan sarong ina, nagpupuon ngo na iyan sa pagkamang dangan paluway-luway na matindog. Paluway-luway, pasaro-saro. Matutumba paminsan-minsan, pero saka pa sana siya makakalakaw. Digdi sa saradit na momento in our little victories, little setbacks, digdi po kita nakakanood na maglakaw, magdalagan. You see, there is value in little things. And the same is true in our spiritual lives. Digdi po sa saradit na mga gawi nin kabuutan, pagpapasensya, pagpapamibi, digdi po minatalubuan sa tuyang pagkamuot sa mahal na Diyos. Ini pong gibunin doon na oroal daw na pagsimba, an effort na magmatang amay, magpasiring sa simbahan, ang sa indo pong pagsanto rosaryo, ang pagpanguros, pagmaagi sa simbahan, ang pagpangaji bago magkakan. We may look at these things as little things, small things that may not be of value, pero darakula po ining bagay sa mata kan mahal na Diyos. These little efforts, these are our efforts to be faithful to God. Kagurangnan, dai ko man kayang maggibunin darakulang bagay sa imo, halimbawa, arugo ng mga misyonero, halimbawa, arugo ng mga martir na magdusay nin buhay, magpabulos nin dugo. Pero kaya ko po ang saradit. Kaya ko po na magbangon o aldaw, magserbi sa imo. Kaya ko po na magtaunin paglingkod na saradit sa ibang tao. Asin kun kita po nauugma sa little gestures na ginigibukan sa tuyang kapwa, halimbawa, bakong makaugma po pag nakikingiritan sa tuya ang ibang tao, especially if a stranger smiles at us. O halimbawa, igwang tawong tinapik kita, inakbayan kita, o kaya ipinagtimpla kita nin kape. These little things, little gestures, kaya ikinakaugmata, ano pa daw ang kagurangnan pag minagibo kita nin saradit na bagay para sa iya. But here's the truth. Sa mata kan Diyos, mayo man pong sadit. Lalo na kung ang sadit sa paghuna ta, ginibo hali sa pusong namumuot. God sees the heart. Aram niya ang motibo kan puso. You will remember the story of the widow who gave the last single mite that she had. Di man siyang ibang ikakatao, kundi ining sadit na barya, and that is everything that she had. Pwedeng hilingon kan ibang mga nagtataong limos na, ay dikiton man so tinao niya, pero nahihiling kan mahal na Diyos ang kadakulaan na pinaghahalian kan sarong barya, mayo man siyang ibang ikakatao, asin itinaon niya ang dikit na igwas siya. Asin ining mga bagay po na para sa tuya, saradit asin simple, ini po ang nag-aandam sa to para sa mas darakulang responsibilidad. God needs the help of faithful servants, and He trains us for the bigger things. And what are these great responsibilities that the gospel speaks of? Once again, they don't have to be big moments or big achievements. These great responsibilities are responsibilities of the heart and soul, meaning greater challenges to our faith, deeper relationships with the people that we love and serve, more profound encounters with God's love.
Kagurangnan nata mas magabat sa kuya. Nataan krus ko mas dakula kisa sa iya. Nata mas magabat ang pinapapaasan mo sa ko. Are you testing me? Bako po. Mas dakula sa imo dahil aram kan mahal na Diyos na kaya mo. You have been trained in the little gifts, the little things, and He trusts that you can be responsible with the greater ones. The Blessed Virgin Mary, our little Mary, always responds from smallness and humility. She is our model and guide. Mga tugang, kung maimbod po kita sa saradit na bagay, minadakula ang tiwala kan mahal na Diyos para sa to. Kaya, di po magkulog ang buot kung an itinatao sa imo, mas magabat na krus, mas magabat na paasanon o responsibilidad. God's promise is clear. If we are faithful in the little things, He entrusts us with more, with bigger things. Not because He wants to test us, not because He wants us to suffer, but because He believes that we can carry these bigger crosses and show better glory, glorify Him in these bigger crosses. Bako kita ang nahihiling digdi sa darakulang bagay na ipinagkakatiwala, kundi ang nagpaniwala kan mas darakulang bagay. Mapuon po kita sa saradit, digdi kita matalubo. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan saro sa nang sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog, nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas pinasa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli kan namumutan mong aking si Yesu Kristo, ang sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya,
Kaiba kan angheles sa singabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, dinaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Ramon Nonato, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man,
huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos nin saradit asin ordinaryong mga bagay. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang, uya si Yesu Kristo na piniling magin sadit na tinapay para sa to. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha ang bulong na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himo kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabus na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan ta an mapakumbabang Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules fili Hebe, a te suspiramus, gementes et
ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficiem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maging dayupot sa saradit na bagay. Salamat sa Diyos.